Desaroyo personal di un ser humano semper ta algu di aplaudí. Mas ainda si e desaroyo aki ta aportá na konstruí i sigui desaroyá un pais mihó. Meimei di e retonan ku nos pais ta konfrontá, nos mester di mas persona kapas i ophetivo den aparato gubernamental ku por yuda nos forma e base legal den kada ministerio pa asina yega na konstrukshon di manehonan duradero. Bo ròl komo legisladó lo ta imperativo i komo gobièrnu nos ke yuda bo komo profeshonal pa yega na e hèrmèntnan nesesario pa por halsa kalidat di nos legislashon. Nelson Mandela a yega di bisa ku edukashon ta e arma di mas poderoso ku nos por usa pa trese kambio den e mundu aki. Den e kaso aki Kòrsou den su totalidat lo tin gran probecho di e edukashon ku boso ta kuminsá aki. Deseonan di perseveransha i tur klase di éksito na kada partisipante. Ku bista fihá riba e meta final, paso pais Kòrsou mester di bo. Pa por alkansá nos meta pa yega na un desaroyo duradero di tráfiko, transporte i desaroyo urbano di nos pais, ta sumamente importante pa por konta ku konseheronan skèrpi i kapas. Yega na manehonan pa yuda alsa kalidat di bida di kada siudadano i traha na perkurá pa aksesibilidat optimal den pais Kòrsou ta tareanan pa kual bo aporte komo futuro legisladó lo ta di gran importansia. Mi enkurashamentu ta pa kada partisipante duna lo máksimo pa finalisá e estudio aki ku éksito ya asina Kòrsou por benefisiá di bo aporte den nos aparato gubernamental. Pais Kòrsou mester di bo. Ya pa algun aña nos ministerio a bin ta konstruí i implementá plannan pa reforsá, desifiká i trese vitalidat den nos ekonomia. Niun hende no por a prepará sufisiente pa e impakto inmenso ku Covid diesnuebe lo a bai tin entre otro den nos sektor ekonómiko. Pero nos no por para ketu i lamentá. Nos mester adaptá nos belanan i sigui nabegá ku bista fiho riba inovashon, kresementu i un adelanto ekonómiko pa tur habitante di Kòrsou. Mas ku klaro ku susten konosementu riba e parti legislativo lo ta imperativo pa yuda moldia nos vishon i yuda nos logra rekuperashon ekonómiko. Manera Benjamin Franklin a bisa, Un invershon den bo propio konosementu lo generá e mihó interes. Den e kaso aki, si henter bo pais por benefisiá for di e invershon aki, aun mas mihó. Éksito! Paso pais Kòrsou mester di bo tambe. Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar ta tuma e timon den empoderashon di e habitante di Kòrsou i kreashon di un ekosistema funshonal kaminda partisipashon, koheshon sosial i desaroyo di kada habitante di Kòrsou ta para sentral. Pa nos por logra esaki mihó posibel, nos mester ta den balansa ku lei i derechonan vigente pa asina konstruí un base sólido den nos funshonamentu sosial i laboral diario. Importante ta den planeamentu i ehekushon di nos vishon pa nos keda enfoká tambe riba derecho i debernan di kada miembro di nos sosiedat i asina logra proveé kada persona den nan benefisionan básiko i e importansia di kada un su koresponsabilidat. Mi apoyo ta bai na kada un partisipante ku lo bai inisiá e trayekto aki. Duna tur ku tin pa aki un par di aña nos por skucha i selebrá bon resultado di boso kada un. Pais Kòrsou tin mester di bo. Riba tereno finansiero, tantu gobièrnu komo nos pais den su totalidat lo mester bai pasa den un transformashon kompleto. Huntu, nos mester ban trata pa por logra un finansa públiko optimalisá, un aparato gubernamental efisiente i efektivo i e rekuperashon ekonómiko ku nos tur ke mira. Netamente pa duna forma i kontenido na e transformashon aki, nos pais ta bai tin mester di bo aporte i konosementu komo konsehero hurídiko. Bo sosten. den aparato gubernamental lo yuda pa entre otro enfoká riba un merkado hustu, efisiente i transparente, lei i regulashonnan finansiero na lugá i redukshon di posibel rísiko i krímennan finansiero. Ta na su lugá pa bolbe suprayá e importansia di tin mas personanan ku konosementu legislativo pa sostené e prosesonan aki. Kisas e proseso miéntras bo ta planta pa bo futuro por ta poko duru i pisá, pero bo por ta sigur, al final e kosecha lo ta bale la pena. Ban p'e! Pais Kòrsou mester di bo. Di forma abrupto nos pais kompleto mester a adaptá na un normal nobo komo konsekuensia di Covid 19. Un normal ku sin duda algun a mishi ku salubridat, naturalesa i medio ambiente na e forma ku nos tabata konosé. Desaroyo i ehekushon di leinan riba tereno di salubridat awor mas ku nunka a mustra di ta un liña kòrá ku awor ta definí nos kada un su bida diario. Un direkshon nobo pa nos salubridat públiko mester a keda desaroyá i algun di esnan eksistente mester a keda adaptá. Ku bista pa futuro di nos salubridat, medio ambiente i naturalesa, bo ròl komo legisladó lo ta indispensabel. Perseverá i terminá e reto nobo ku a pone bo dilanti. Pais Kòrsou mester di bo. Un legisladó den Ministerio di Hustisia sin mas ta representá e wes i lomba pa ku tomo di desishonnan i kreashon di delaster un maneho. Nos ministerio ke provoé un pais sigur pa tur siudadano kaminda órden hudisial, mantenshon di leinan vigente den nos pais, seguridat i órden públiko ta nos norma. Pa por logra esaki na un manera optimal, nos mester di hendenan ku konosementu di e materia pa tene nos skèrpi i yuda kontribuí na un kalidat haltu di e kadena hudisial. Ku bo determinashon pa kuminsá e reto nobo aki, ya bo a pone e promé piedra kaba. Mi ke animá bo awe, ban p'e, paso pais Kòrsou tin mester di bo.